Bokajan Subdivision angkang lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Khatkhati ahavar Amri Rongpi arong arat atum kejun alang aphan kachosok athai kave pen kesung thektiklo pusi birta riponlong. Kedamtang ningkan ko-an pen lunita Amri Rongpi arong don 70 atum ke mesen kejun alang aphan longdundelang. Lasi non Parivartan asorkar ahut an ke nanglangponpo bon pusi halabangso arong arat atum BJP asong aphan vote chopidunsi pahaidunlo. Bonta nelitum Amri Rongpi arong arat atum ke pini arni anta longle pukhuri alang lapen arve janglote langbung langplet alangsi chinglu chosok pen jun nangbomlang. Bokajan MLA mate Assam along Deputy Speaker Dr. Numal Momin aphan vote chopidunvek pahaidunvek seta pini arni nelitum aphan kemathapon thangnat ta chetheklonglelang pusi ningje rinti. এইটোৱে পানী খাওঁ, এইটো পানী খাই আমি। এইটোৱে পানী খাই আছোঁ আজি আমি। 20-22 বছৰ পৰা এইটোৱে কুঁৱা পানী খাই আছোঁ আমি। কালি পৰহি বৰষুণ দি কিনে এইটো ছাইড ভাঙি কিনে আপোনালোকে চাব পাৰিছে, এতিয়া বাহিৰৰ পানী চব সোমাই আছে। আমি নিজে ৰাইজে মিলি কিনে এইটো কুঁৱা খান্দা হয়। আমাৰ ইয়াত একো পানীৰ সুবিধা নাই, ৰাস্তাৰ সুবিধা নাই। এটা মানুহ আমাৰ যদি বেমাৰ হৈ যায় আধা ৰাতি, না এম্বুলেন্স আহে, না কোনোবা আহে, আমি বকি কিনিহে লৈ যাব লগা হয় 3-3.5 কিলোমিটাৰ। তাৰপিছত এম্বুলেন্স আমি ছাৰ্ভিচ পাওঁ। আচ্ছা, এইটো কুঁৱা বাহিৰে বেলেগ ৰিং ৱেল চিং ৱেল চৰকাৰৰ ফালৰ দিয়া হৈছে নেকি? নাই, নাই, একো নাই। একো নাই। আজিকালিতো চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা এটা JJM বুলি দিয়া আছিলে, এই JJM scheme গাঁও গাঁও দি আছে, আপোনালোকে পাইছেনে নাই? স্কিম দিয়া আছে, বৰিং কৰিছে, কিন্তু এতিয়ালৈকে চিষ্টেম একো অহা নাই। বৰিং কৰি ৰখা আছে, লেকিন চিষ্টেম একো অহা নাই এতিয়ালৈকে আমাৰ তাত। এই কুঁৱাটোৱে আপোনালোকে গোটেই গাঁও ইয়াত খাই আছে নে নেকি? হয়, হয়, ইয়াতে খাই আছো আমি। 40-45 ঘৰ পানী, এইটোৱে কুঁৱা আমি পানী খোৱা। এতিয়া এইটো পানী খাব পৰা নিচিনাও নাই। আপোনাৰ কি নাম, ফিল্টাৰ কৰিলেও নহয় এইটো। আমাৰ ফিল্টাৰো কাম কৰা নাই। খাবলগীয়াতো পৰি আছে না এইটো পানীটো। গৰম কৰি কৰি আমি গৰম কৰি ঠাণ্ডা কৰি এইটো পানী আমি খাই আছো। Alangliphan social media along theklonglong ason ason asai keklem lapen jumesen jumesen alam kaningjepon. Lapen NH 39 atovar arlo anke kejun alang lapen tovar haihui kipi pachetang lapji pupu. Seta nelitum aphan ke nangpanongkuplo. Lapen halapu local MAC Surjya Rongphar amat seta amo vangvedetlo pusi pachinidun. Lasi kevangji apor ahut vote jongsi nangji pulote nelitum Amri Rongpi arong arat aphan ke mesen kejun alang non kilik aphrang nangpi nangji. Kali pulotangte kevangji kilik apor ahut ke matha nangkokpo puta nangpachinidun. Non Assam Sorkar pen lapu-an akerap ason ke-ong ta JJM Assam Darshan haihui do pusita nelitum aphan ke chimun isi ta nangmatha ponpedet abang ke manghumemelo pusi ningduk chipi pen chethan rinti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.